Cherai phansini simi mo ancholik party bai gwdalwi tongmani karone kaisa kok ang ma uansukha. Doing regional political party is not hobby, but it is compulsion, need our. Ancholik party chwng kebo sok bai khlaiya. Ancholik party chini dorkarni bagwi, chwng thang tongnani bagwi ancholik party chwng ma khlaio. Ang kok samani swkang bono swbai tuknai. Before my something deliberation, ani kok mo wngnai, my dear young minds, my dear TWF friends and sister, mother, ani Tipra Mothani netritwo kahamrok, chwng tini oro SK, SC Tripura thwimani porebo, Ram Kumar Reang thwimani porebo, Nogendra Jamatia thwimani porebo, borok salamani kokno ang sana muchungo. Chwng Jagadish Debbarma, Ratish Tripura, SK Darlong, tebo kubuni senior rok, neta rok thwi thamani porebo, ang thwi thamani porebo, Tiprasarok ancholik party sara kono national party ta khaidi, omo ani nongni thani swmai tukmung. Phaidi, tamoni bagwi amtwi wngkha? Tamoni chini bubagra, His Highness Pradyot Bikram Manikya, bini thago Late Bir Bikram Kishore Manikya, buphuru thwi Bharat sadhinota wngnani 3 mas swkang 1947 salni 14 tarik August ni aichugo ghoshona khaijago, Bharat sadhinota mankha. 1947 salni 15 tarik August aichugo ghoshona wngmani pore 15 tarik August hwnkhe sadhinota mamani sal. Thik 3 mas swkang chini late Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur 17 tarik May 1947 salo matro 39 bosor boyos. Tabukni chini bubagra, bini busu Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur 184 jon rajani bising jottoni se kom umor, matro 39 bosor boyose স্বর্গীয় মহারাজা বীর বিক্রম মাণিক্য পরলোক গমন করেন। Jodi Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur 60 bosor boyos mankhai, tini Tripurani mo demography, tini Tripurani mo rajniti chitro, amtwi tongla khomo, onno rokom wngwi thangmo. Jai hok, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni ichha baino totkalin Rajmata Kanchan Prabha Devi, tabukni chini bubagrani bupha, Swargiyo Kirit Bikram Kishore Manikya, aphuru chwrai Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni will bai, bini ichha bai, nwng Bharat Sarkar bai ontorbhukti wngdi. 1949 salni 9 tarik September, Governor of General, Government of India, chini Tripurani pokkhe Rajmata Kanchan Prabha Devi chukti swakhor khlaikha ebong thik 9 tarik September swakhor khlaikha, 15 tarik October 21 din, 22 din pore hwnkhe ghosona wngkha Tripura Bharatni ontorbhukto wngkha. Bini pore 1952 salo Tripura hasteo kuno Bidhan Sabha kwrwi, Electoral College, total Tripura ni matro 30 jon Electoral College ni sodosyo. 1957 sal Tripura o Bidhan Sabha achaiyakho. 1957 salo Electoral College, 1962 sal, aphuru bo haino TTC, Tripura Territorial Council, 1967 salo poila Tripura ongo rajyo hisabe swikriti mano. Thik 5 bochor pore 1972 salo Tripura purnango rajyo wngo. Tinini mo salo mul boktobo wngnani kok merger agreement o Kendra Sarkar bai Rajmata Kanchan Prabha Devi three article, tinta odhyay oro chukti khaijak. Ek number chukti, rajtontro kwrwi phano মহারাজ নামকরণ থাকতে হবে। রাজতন্ত্র না থাকলেও তাদের ভরণ পোষণ, তাদের রাজবাড়ি দেখনা, দেখভাল, সমস্ত কমিশন, রাজস্ব বিভাগের একটা অংশ রাজবাড়িকে দিতে হবে। Rajbari kwrwi phano, rajtontro kwrwi phano, Tripureswari mwtai, raja thangwi mwtai riya khai, 14 debta mwtaio raja thangya khai, mwtai khai manglak, rajbari o ker mwtai ma khainai, rajani Brahman bai Durgabari o mwtai ma khainai, ebong রাজ্যাভিষেক করতে হবে, মহারাজ নামকরণ থাকতে হবে। Mo kokrok tongo. Ebong ani sadhin Tripura somoyo sadhin rajonno sasito Tripura rajyoni Barkhi halamni sadhin rajniti odhikar, jomir odhikar, সংখ্যাগরিষ্ঠের অধিকার, ন্যায় বিচার পাওয়ার অধিকার সুরক্ষিত থাকতে হবে। Obo wngkha chukti. Very unfortunate, tini kintu 1949 salni 9 tarik September Kanchan Prabha Devi bai Governor of General, Government of India je chukti khaimani, with three article, sei article violation wngkha. O chukti tabuk thik thik khe khaijakliya. Tini mo salo after 75 years, 76 o chwng habwi tongo. Bharat Sarkar no chwng chini mo khorang no ma rohornai, chini mo boyes no ma rohornai. 1949 salni 9 tarik September Kanchan Prabha Devi bai Bharatni Governor of General je chukti potro khaimani obono thik thik khe karjokor khlaidi hinwi tinini mo khorang, tini mo Monu Bazarni nongni je awaj, nongni je slogan, obo kendro sarkarni thani rohornani bagwi belai belai khe mohoti, belai belai khe kaham je uddog namani mo amchaini borok, mo Longtrai Valley sub division ni borok, Koromsora Bidhan Sabha kendroni borok, Samanu Bidhan Sabha kendroni borok, nono ang belai belai khe paiphlaiya hambai ma janago.